Jes, ovo dosadno učiti, ovo je slovenski. Ma odi ja gledat TikTok, sam boli briga. Sam da me tata ne vidi, ako me vidi razbit će mi sve zube, ima da kupim po vodu. Jes ovo dobro. Ovo sam tako dobro, još Boga. Ne učiš, ali daj TikTok gledaš. Šta radiš tu? Pa ja, tata, ne dam se Bogom više učiti, ne mogu više glavom boli. Znaš šta ću ti reći? Imaš jedinicu slovenskog. Još jednom dođem u sobu i vidim te da naučiš i da gledaš TikTok. Razbit ću telefon, jel ti jasno? A nemoj telefon, gdje je bolje da mene ubiješ, nama? Ma razbit ću i tebe i telefon, jel ti sad bolje? Pa jes, tata, jes, Bogom, jes, Bogom. Evo tate, to nisi ti tata teleportirao? Jesam, teleportirao sam se, a bit ćete sad i poliranja. A? O, ne zbog, nemoj tata jaja, nemoj jaja, jaja.